minema. Ja mina ütlen. Mina pead kohe minema põllu peale peesti maad välja tõmbama. Muidu mina jään vanaks ja siis ei saa kunagi peeti suppi. Ja kui sina mulle peeti ei too, siis mina sulle suppi ei keeda. Said aru? Ahaa, vaat kuidas hakkab vanemale naisele vastu. Sain aru küll. Mina ei korja kunagi ema peeti, vaid minu lapsed võivad korjama. Ja tead, vana inimesele ei panda midagi peesse. Juba, kuidas sa räägid oma emaga? Kas sa läbi ei ole? Et julged oma ajareisile vastu hakata. Kuidas sa võid? Pane sul kohe, lähed peeti põllule tõmbama. Kohe, kurat. Mina tahan oma suppi saada. Kas sa said aru? Kuidas sa vana inimesega räägid? Ükskord tütreke, mul oli hiigel suur peet maas kinni ja tea, mis siis juhtus. Täpselt nagu suur naeris mõnas jutus ja siis saatsin ühe teise tütre tõmbama. Arva ära, mis siis? Tütreke tõmbas ja tõmbas. Ja vaatasin siis, et midagi ei toimu. Aga siis lähtasin oma punase peedi keppiga ja siis tuli kohe välja. Minus on ikka nii palju eestimais peeti, et kõik peedid maa suurem maast enne ajada. Ja mis sa kuulad, et sa ikka veel? Mina keedi mul üks peedisupp valmis. Siis toon sulle peedi õnnega tuppa, tütrekene. Kas sa said aru? Ahaa, et sina tahad minna magama, tütreke. Kas sa teadsid, et kui sina lähed põllule peete tõmbama, siis tuleb sul peedi jõudu. Peet annab sulle palju jõudu, jah. Seda ma tahan sul ütelda. Jaa, noh, kui mina olen sinu vanune noor peedi tütreke, nagu ma olin. Ja siis ma tegin nii palju tööd, et oi, ma olin kohe enne hommikul neljas äratus, ma olin kohe üleval ja keegi mind ei piinanud, ma olin kohe üles. Ja alati, kui ma läksin, esimene asi, mis ma tegin, läksin oma peedi põllule. Ja tead, seal ma sain nii palju peeti, et keegi mind ei seganud. Alati järkasin edast üles, mul oli nii palju jõudu. Ja ma ei olnud kunagi, et ma üldse enam ei taha. Vaid ma sain ja tahtsin. Ja läksin ka. Vaid selline minu peedi elu. Kas sa said aru? Tütreke, kas ma unustasin sulle öelda? Kas ma ükspäev oli tõesti niimoodi. Oli ka päev, kus kohtusin. Selle vaa, kus öelda selle kiidu virvega. Jaa. Täitsa käbe mutti on, laulab ja puhab, aga peeti harida ta ei mõista. Laseb oma teiste tüttatel ainult harida. Ja ongi kõik, oleks ta siis nii kasvatatud nagu mina. Oleks peeti pulada lastel ka igapäev põskedes. Vaat siis ma otsustasin, et laulan ta laulu ümber. Kuul aga, see on väga peedine. Nii. Peet on, peet jääb, peet olema peab, peeti tõmmates väljas ja jõudunaad. Kui peeti on vaja, siis kiirak on vaja, peeti koju ma tõmbasin tõin. Kui peeti on vaja, siis kiirak on vaja, peeti koju ma tõmbasin tõin. Noh, kuidas on? Parem kui kisuvirve laul. Tere, tütar Ester! Mina olen peeti mamma. Olen kodus, sest et peeti vaja maha panna. Kus on peeti näha veel, selle üles võtame. Suppi teeme valmis, me pandrikusse tõstame. Kui sulle ei meeldi peeti süüa, siis võid ka seda juua. Maitseb nii hästi, et on vaja juurde tuua. Peeti mamma räägib sul ühe mõnastu. Nii et veel on tore veel. Edasi sa tukud. Soovin sulle kõike head. Peasi, et sa põllu peal peeti tood. Ja kui ei too, siis peeti mamma on kuri. Vannub sulle nagu peeti murin. Täis aru. Ester, see oli ainult üks osa minu jutust. Tegelikult mul on üks parem nali sulle rääkida. Nii, kus minu kõik kallid teised juurikad on, tulge kõik kokku ja räägime. Kõrvits jutustab pärast aiapidu. Uba on selles, et Redi süüa ennast peedis täiesti kapsaks. Kakendal sengi, ise paljas nagu porgand ja nüüd tal kurk haige. Redi ütles siis vastu. Pärast kanepid peedistes, aga kõrvits vajas. Paljas porgandit, tees talle maasikad ning lõpuks esitas kõigile tille, mille lubas oala rasinasse toppida. Vaat see oli alles pirn. Kas sa said aru? Tütsek, oled minaga sellest kõigist väsinud. Tead, ükskord ma käisin seenel, tütseke.
Ennem ei saanud mindud, kui olin peenid korvides kirjaks visanud. Aga seda oli raske ette võtta, kuna nad on nii kallid. Ja kellele neid seeni üldse vaja on? Suppi neist keeta ei saa. Lihtsalt pehmed moljuskid on ja ei muud midagi. Aga võt, teemegi nii, et mina käin seenel ära ja sina lähed põllule. Ja ennem koju ei tule, kui peedikord täis on. Ja kui ei ole, siis hakkad sa peedimeme käes saama. Laiat on sul seen rastu pikki päid laiali ja siis saadki oma soosti kätte, vaat nii sulle tütreke. Kas sa said aru? Ja kui ei saanud aru, siis ma annan sulle veel. Oh, tütreke. Tead mis vä? No, ja pärast seda kiigelpirvu jada sattus seega siis kohaliku peedilehte. Ma siis vaatasin peedipuna põskedes, et ongi kiigelpirv üle laudud. Peet jagub küll aga igale poole. Ega seda vähegi pole. Kui vaja, siis kutsun kõik tütrekesed tervest peetkonnast kokku. Ja küll siis vitte usku, et peedistan, kuidas peedimamaga peab käituma. Ja see, kes ei usu, teeb võib sul suppi valmis. Elagu peetsus, mammade tipp juurikast. Oleks mul ketka peedist tehtud, saaksin siis suuremini kavandada, aga kahjuks pean selle väikse puujupiga leppima. Ühel peedisel õhtul tuli minu pojakene koju. Ja siis ma küsisin tema käes, kuidas pojake sul koolis läks. Tema siis ütles, et noh, loodusõpetus, teema porgand. Õpetaja joonistab tahlele porgandi ilma lehtedeta. Kõik õpilased naerust kõverad. Mööda koriduli tuleb direktor ja kuuleb klassist kostuvat palagani. Peaselt siseneb klassi, vaatab hämmeldunud õpetajad. Pöördub õpilaste poole ja käratab. Mis kalja lägedust esin taimub ja kes selle nokku tahtline joonistas? Tere, Ester! Noh, mis sa kamandasid vana heite? Ena sa tule juttu rääkida. Tema tahab sinuga rääkida. Tead, selle asemel, et anna inimese kallasel läriseda. Mine käin tööl ära. Ja kui sa tööl tuled, lähed koju palu peale. Ja palu peale takse kohe. Tule siia. Kas sa said aru? Lapsukene, anna mul andeks, et ma sinuga niimoodi pahandasin. Aga tead, mul on sulle rääkida edem üks pikem jutt. Nii et, kui sa tööl tuled, siis käid tööl palu peal ära. Jaa. Seda sa võid kindlasti teha. Ja siis mul on üks külaline, kes tuleb külla ja siis tema tuleb sulle ühte asju jutustama. Et meil on siis plaanitud pikk koos jutuajamine, vestlus ja interviu. Nii et ära sellest ilma jää.